Dong watyeko maber. Ena dong tin wabino botwu ni abino ka nywako kedwu jami mukene ma dong wamoko ma watamo ni myero gutimme. Ento wek otim maber, mito in, mito an, mito kancila, mito lapwony, mito daktar wek otum maber pien wan weng agaga adi? Ladit lobo yubo planne ki Kampala. Kelo i agaga wan dong ojolo ajola ikwero bo? Pe kwere bo? Won kom abic bene bedo ki manifesto ni dok dugo i sub county onyo i town council. Town council bene dok macalo meya bene bedo ki plan ma gin goyo, gin dok dwoko piny i parish, parish dong dwoko bot won kom adi? Pien lokke ni wan eni weng watye tiyo tic acel pi lwak acel-li. Ci abino ni jami ma wamoko wanywak kedwu wek wan weng wayeyo kacel, watimo kacel wek agago kubed maber nyo waroc agago kit ma cik waco. I kin lok ma ka mega, abigamo lok mukene ma wun wukelo. Wek wiya pe guwillo, wek acak ki dok i lok ma wek komwu mukene dong aloko i kin lokka ka onongo lapeny ma tye i kin lokka, wek i caa me dolo loki pe dong anwo lok mapol. Amito apwo tutwal ladit kancila, lamin, ki meya pi lok ma wukelo kany. Amito acak ki lok kom lutic. Gin guwaco ni lutic mukene myero kicokgi. Ineno i acakki tic ma ka mega acoko lutic acel ma gilwongo ni Parish Chief pi program ma gilwongo ni restocking. Pien i kare ma gamente obino ni gico dano abicel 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 ki te parish ce ward acel acel, jo mukene ocito ocoyo wadigi, ocoyo megigi, mukene obedo ka rayo lim ki botwu alip pyeradek adek, alip pyerabic abic, mukene alip miya aryo. Mukene owaco ni ibinongo alip ibinongo milion abic-ci, ento ka oo miya milion aryo, miya milion acel. Parish Chief mubedo ka timo jami nongo weny macalo lutela ma wun wugenowa ma wamako bal i komgi gin aparaboro wamakogi-o. Pi jo mukene ma gubedo ka tiyo tic caro calo kibino kany, kiwaco ni ci gur dano i te wot, pe iguro, icoyo woti ci wot. Inongo nongo i attendance list, kicoyo list wa kany, nying nget mo bene dok kiwaco ni myero kicwal i cen dok pe wa i attendance. Onyo nongo dano abicel weng kicoyo ki i tere kenyo, jo-nu weng wakwero nyinggi-o, wadwokogi ni gudug i kinwu, kigur dano i te wot acel acel, kiyer dano, kigur bulu kacel, kiyergi, kigur mege, kiyergi. Kigeyo ludite kikwany nget acel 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 acel. Kombeddi ma aloko ni amito adwok macalo ripot ni i Agago District nying dano ma romo 637 nyinggi dong tye bot gamente me kuro cul. En ma pud aloko ni dano ma romo 180 dong gitye ka nongo cente. Cente odonyo milion abic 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 i pa luo kuca wamako moo laceng maca. Onongo milion abic pe oyabo ki mato kongo. Ocito i centa pa luo omato matek obino oguro dano i centa bone ci omako dong wa i kom kic dong lalonyo pud dong tye wilo kongo. Ma omako ni dong otiyo ki alip miya angwen. Omato dyang acel dong ki romo. Wawaco ke ywe kong temperature ni mito bedo dwong. Mite me nongo milion abic pud dong bongo. Ci wajolo i police wawaco ke bed kany wakwanyo cim omiyo ki min ode. Wawaco ni ka ingeyo lacat dyang mo kong ilwong lucat dyangi mogo gubin. Obedo ki ridi ican ki tyeno luwilo dyangi adi? Adek. Wa idok kede gang kede ka dong imege ki balance mo iloko mo dong dong ci balle kede kunu. Amito awac ki wun lutela ni restock eni obino wek omed lee i gangiwa. Oniange? Jo ma gubinongo milion abic abic-ci weng ke wil dyangi angwen mo nyo lee mo. Naka dong ka alip miya aryo mo dong wek okonyi. Kuman ba? Man obedo ticwa pien jo abicel pe dwong. I ward eni jo abicel wun pe wunongogi olutwa. Ki dong bene amito awecciwu ni restock eni pe obigik ki jo mukato-ni. Gamente ogoyo plan pi mwaka apar me culo doggola ki doggola. Dano weng obinongo. Jo pyerabic wiye adek moni ma nyinggi peya warwako i system-mi pien jo-nu onongo dong gunongo PDM-o. Cente ma kiculo ki dano-ni onongo tye cente me war debt claimant aye gamente oloko ni kicul ki restocking oweko cul me war debt claimant pud dong peke pi mwaka lim en mukato. Tyen lokke ni, wan macalo lutela. Wamito jing cwinywu ni dano weng obinongo cente-ni. Winye? Pien tye pi mwaka adi? Wubedo calo PDM. Ka in dong inongo i wang i loko mo pe. Ka dok diki ma kikelo dok jo mukene nongo. Kumanu, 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 wang ma dano weng ngo? Oweko awaco ni ka inen dok cente manyen obino, pe walweny i kinwa. Kicigur dano i te paric, katagori ki katagori, wek nget ma nyinge kato kukati. Kinong bulu kigurgi, kinong mon kigurgi, jo muteggi mwaka pyerabicel kigurgi, gin oye nget acel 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 kumanu. Oniange? Kany otimme kito? Tyen lokke ni kany parish chief pe oguro dano. Wawaco ni kigur dano i te parish acel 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 naka kiye iye dok bene wadwokogi ki kuca. Ka mukene kiwaco ni kimito dano abic keken. Kiguro? Kiguro dano wa? So kikwanyo wa kwir pien dong cim acima tek. Oniange wa? Eno aye ngo muweko kikwanyo kwir. Onongo kimoko ni ikwany kwir wek ka in dong gum okayi, in inong cente. Ci atamo ni ami ngec eni wek onge, wek ka ce gamente dok bikelo cente me restocking mukene, pe dok oneke pire, pien obibino ma romo dano weng kit ma pud i PDM oromo dano-ni. Lok mukene ma peya ool en aye lok kom PDM. Wanongo ni parish chief mukene gubedo ka timo bal. Ka an oto Wilson eni nongo myero nyinga kunong cene. Atyeko jami oweny ma mitte ento ka oo i cawa me cwalo cene gin keto namba pa nget mapat. Oweko jo mukene nyinggi tye ni onongo PDM ento nongo pe obilo wa 50. Kobedo ca-ni watye ka kwedone dong wanongo dano miya adek ki pyeraboro wiye aboro ma nyinggi tye ni gunongo cene ento namba cim munongo cene ngo? Ka in itye parish chief ma ibedo tiyo tic ma kumano ci wanongi tam pa councillors ma honorable obitiyo i komi. Mukene i omot kuca gucoko lain gibino gicoyo dano kany ID ci dong giketo en namba lain gi ni waci omakogi wa i omot waci omakogi wa ki lira milion 15 lain 15 mapapat gikwanyo cene gituro wamakogi weng obedo dong gudwoko cene maromo milion milion angwen i kom milion 15 ci amito awacci macalo lutela wuyab wangwu ka inongo ni parish chief tye atiyo tic mapat oweko wamoko amoka ni parish chief wa ikobogi weng. Pien wanongo ni mukene dong tye angiyo, dong gingeyo system kit me tic ki jami, gungiyo ki dano, gin icito ki won kom aryo, kwe icito ki PDC, dong gitye tuko atuka i kingi. Ci abino botwu macalo lutela ka wacciwu ni, jami egi ma tye timme-ni wan watye ki ngec. Ento amito alekwu bene ni ka inen dano ma dong onongo cente, Abino ka kwalowu mung ni gamente tye ka kati ki policy manyen. Gin dong tye ka lokone i doggi ni jo ma obiculo PDM-o weng kibiminigi kare dok me gamo milion adi? Amito amito awacciwu kuman ni kombeddi ca ni jago tye kany town clerk tye? Town clerk tye wa? Eh, town clerk bin kany aneni kany. Kimoko ni Gamente tye ka mito mokone ni ka inen diki ma in iculo PDM oweng dong kitye lokone i dog cabinet, cabinet dong tye lokone ci in ibideno milion adi? Wamito ni lwak oyak culo PDM kede ki alip aryo. Gamente okati ki strategy moni me culo ki kidiyo ngo kiwaco ki ngo? Star ngo? Star 299 hash. 2229 hash. Star 229 hash. Ci dong kikelo ni icul wa kodi moni in Tin icul alip apar, diki icul alip abic, ibiculo pi mwaka adi? Wek en ma tam pa jo-ni kati dugo kome i nge mwaka aryo-ni, nongo kede ka dong idong ki banya me alip miya acel, kede dyel mo dong icato ci igamo milion adi? Kwalwu macalo mung pien macalo latelawu ka kare nongo diki mac obino, ce dong ngeto mo muculo PDM pe wa acel, akokkiwu ni ngo? Nongo dok aromo bako doga? Nongo pe bakke. Oweko alego wun lwakka me agago ni, Kiyab cul, cul kede alip apar, kede alip pyeraryo, kede alip abic, di icwal, di icwal. Ena mwaka aryo oromo nongo ol ibolo kede alip miya abic mo. Wuwinye? Wek ka inen kare can obino, ibed ki kare me gamo milion adi? Wek dong wadong woko ki jo ma nongo guto, eno, eno lokke niang, pien nongo kome ngo? Kome pe. Ci amito ni wun macalo lutela wuket lok eni-ni i kin dano, wek dano cwiny moni ni pe kiculo PDM-i kuao. Ci ka ope, ci diki man wabigak lucan. Pien gamente obiweko eni kimito loko PDM kudug bank me village. Ka ka ote niang lok-ki. Kimito loko PDM kudug bank me ngo? Me village. Ka ce diki ma wan waweko megwa oto, dong wabineno lonyo ki bot neighbor. Pien nongo dong kanyo mo ma in dok iromo kok bot gamente dong peke. Pien nongo kikeli milion miya, bilion mogo acel i ward, ento wun wubalo ngo? Ci amito wukonya akonya ki lok ki lwak ki loko kit tam meno, ye culo cene manonok kadi alip abic kadi alip apar, wek i nge mwaka aryo lok obed yot bot an macalo latelawu. Ka ope walega ni kimed cene mukene dong dwogo ngo? Ata wun abin alok eni kedwu wek opok kwena-ni i kin lwak. Alego jago nong town agent gin gutit dano yo eni me cul mayot-ti. Wuromo coyone kede i pepa wumwon ka weng wek jo mudeno cene ku wek kong gutem bene. Tye i kinwu jo ma gwok kong odeno PDM kany? Tye wa? Yes, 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 they're in the process. So myero gipwony dano ki wek wa lutela gunge kit me diyone. Pe wek jo mudeno keken ngo. Yes, ki wek lutela weng onge wek ka ngeto mo obino boti nongo iromo ngo? Nongo iromo konyo. Oniange? Atamo ni meno pire tek jago. Gin mukene ma atamo ni abin awacwu, wan dong oneno macalo lutelo me agago ni kec tye. Pien ceng obino owango cam mo weng, pul owango, lanyogi owango i poto, wa kodi bene owango i poto. Gin mo ma dong ngat mo odong kwede pe. Macalo district wacoyo waraga bot disaster preparedness minister ominwa me Lira Sam Ingola wacoyo waraga ni kikonywa ki kodi mo ma cek oyoto ka kot opoto onyo ka ope ki ki i kom kodi kikeliwa bene moko mo ki muranga. Ento peko tye ni kadi won kikel won bedo moko kilo apar nyo muranga won ipoko ikobo aryo aryo keken. Eno pe obiromo gwokowa pi mwaka pi dwe abicel ma kec tye matek. Pien ka obedo kit ma an dong aneno kwede macalo latelawu, nen kong, i caa-ni cam dong oto woko, ibiyabo pur ka kot opoto kit ma kwiri yabo-ni. Obiteri dwe me abiro, dwe me aboro, dwe me abongwen, dwe me apar naka ikwanyo cam. Nongo dwe adi? Dwe adi me kec? Angwen. Angwen me kec eni-ni, gamente bene cecel kun nongo walego lega ni mogo gigalle ki camgi. Oweko awecciwu ni macalo lutela me agago, muweko ineno abino wa botwu kany-ni, ilok ki lwak moni manok ma dong kigwoko-ni kong dong pe kicato. Ka onongo mo tye kong dong man atye waco pi jo ma pud megi ngo tye. Ka dong mego pe waye neno yo mukene. Watye cato lok kede wa bot NGOs ma giromo dong pe waromo lega bene pi jo mupuro keken. Pien wa in ma pe pur me tamo ni ibikwo ki cene ibiwilo bot anga? Ka wil bene pe ko. Oweko lega ma wacwalo dong wacwalo pi dano weng. Pien iweko anga? Ci wan wacwalo legawa malo obigalle ento amiti wawoto ki lok ki lwak. Wek lwak onge ni kec obipoto. En ma pud tye-ni pud bobong. Atye wacci lok ada ba. En ma pud watye kene-ni pud bobong pien pud waneno jami otwo atwa. In ikur ka dong koni wapuro jami weng ki i poto naka dok ipito manyen ci in dong ikur kurone wek dong ikur naka kuceki eni aye dong kom kec kikome. Ci amito alegwu wawac ki lwak ni, Cam pa dek nyo cam pa jami ma wapuro ki i poto gwok won binwa i dwe me aparacel apararyo. Ma kit ma wakuro gamente ki ansa ma ka megi, myero walok ki lwak ma ka megwa, jo ma romo tic ki dog kulu kong oti kwede, ma iromo nongo ki fomula mo keken wek dek obed tye, wawot ki tic kwede nongo wakuro gamente. Kuman ba? Ministers wa weng dong waminigi ngec, minister kore tye ki ngec, MPs weng gitye ki ngec gini, watye ka yele dong ki yo mo keken wek gamente gukel kony botwu. Jo me Agric pa CDO gubedo calo waweko gin pud tye ka medo video wek wacwal Kampala wek ki dano gunge kit ma kec tye ka mito dong nekowa kwede. Ci wan macalo lutelo watye ki ngec, watye ka parone, walego ni jo ma malo gudug oyoto. Kuman ba? Macalo distrik i kare me kampeina, awacciwu manifesto apar. Namba acel awaco ni jo ma kare mucon obedo ka yelogi. Kwa ki kwa kiceli itye ki muduku i komi, itye ki ret pa karamujong, yam con ki ki reping danoni, kineka kineko watti, kikwanyo dyangi, kikobio ki i ngomi. Jo ma peko pa karamujong obedo ka gudogi weng, wan macalo district i kare kampen awacciwu ni amito ni gamente wiye opo i komwa. Wek kit peko ma wanongo-ni kadi ka dong yo mo tye ma gamente romo compensating peko ma wanongo-ni, ci walok kedgi i dwan mamwol wek pwoc eni kimi botwa. Kuman ba, aloko ki dwan mamwol kiti pien kobedo i caa dong wa deploying CDOs wa weng myero gamo data eni-ni. Wun lutela, ka lok eni oo botwu alego alega wukony lutic pa gamente wek kinong data ni kukonywa. Wuwinye wa? Wamito wabed ki document ma waloko kwede pi naka. Pe amaro ka inen MPs ocito ka lok Kampala ni watye ki peko lok kom Karamojong ci ginyergi anyera. Pe amaro macalo won kom abic. Atamo ni pire tek ni wabed ki caden makwo. Winye? Oweko tim ma ka megwa ma lutic pa gamente gubibedo ka wot i kinwu, ka lok kedwu, ka neno ni watimo identifying ki type pien kwa irwenyo dyangi, kwa kineki, kwa kireping dani, kwa ngo, weny wamito ki documenting weny kacel acel wek wanong yo me lok ki gamente i yo matir ma nongo watye ki caden madongo ma romo cung pi piwa weng. So awaco man macalo ngec pien in macalo latela ka kiobo boti nongo myero ikonygi. Owinye? Gin mukene i manifesto na me namba aryo ma awaco en ni ka wun wuyera abiyelle ni sub counties weng me i Agao kubed ki police onyo police outpost. Obedo i agenda namba adi? Namba aryo. Tin ma atye botwu dong aromo jenye pien dong ajene atyeko. Eh, pe odong cing tyer. Aromo bene jenye dong awoto kwede ka mo keken wa ayelle pien police pe dok akelo macalo bibedo calo police en kwa me me kare me bolo kwir. Man police ma dong bedo i sub county ma naka ma naka in ito iwekogi. Ka dong giloko giloko aloka iye. Kuman ko. Wek kit me yenyo kuc onyo wek ka bal otimme i kin dano, dano pe biwoto kilomitas miya, kilomitas apar, kilomitas pyerangwen ni pud ecito ka dot. Botwu kany an angeyo ni police onongo tye ko? Onongo tye gin adi? Gin adek. Ento kobedo cani gibikelo police aparabic aparabic i sub county adi? Oweko ka owot i kin piny bene kodi owot i nyinga Wilson, Wilson. Kuman ko, mano dong agweto ki kin ajenana, ka dong acito i manifesto na namba aryo dong agweto, eh, pien ni dong atyeko, gin dong adong kwede tye kiti. Won kom adek ni ca wabedo ka cokke kedwu, wawaco ni kinong ngom mo, kadi eka acel mo nyo eka aryo, wek aco bot IGP, wek ka lare kiged ki police eni office. Oniange? Yes, pe dong gukwo i dye pot kuman, at least gunong ka mo ma kigedigi ageda ma oneno wa ki dong kikeligi transport pikipiki ma romo pikipiki adek ka lare wek okony kit me longe ki mak ki ngo gi ka ongolle aromo. Eni bene obikonyowa me dwoko kwo. Oniange? Obikonyowa pien dong adot kwo ngat mo okwalo gweno kwo ngo mi mere cing police. Amito alegi won kom meya. Ka police eni owero botwu kwa diki onyo diki maca, pien dong gubino ba, ajologi o gitye ka tongo i caa-ni ma loko. Ka dong kikelo boti kany, lwong wegi kome acel. Pien nongo police odwogo dwongo ba, conflict obibedo tye. Amito ni un wegi kome acel, wegi kome aryo, wubed ki police kacel. Wumok ki police, tic a police ngo, tic a won kong acel ngo. Wuniange? Pien aniang ni wegi kome acel mukene tiyo tic pa police. Police bene myero iti tic awon kong acel. Aloko ki DPC awaco taka dong deployment otum wai woto ki roto watamo ni igur police gini weng ilwong LC1 wa weng pien wun wukonyo gi gin bene konyi ento myero ki nge wang okori me ngo me tic ci wugure kit ma kudi wagure ni wunywak tam. Winyo me a? Eh, ni wan ticwa en un. Jo-ni dong obibedo calo OC. OC nongo dong bedo, ngete bene bedo kany nongo dong tye ki kero weng almost macok wa i DPC. Ma ka ikwenyi kany pe dok ikobo bot ngete, ikwenyi straight i court. Ci meno obedo lekka pien nongo aneno ka acito i kin piny mogo, inongo dano woto kilometres apar pud me cito adot keken. Oweko onongo dano mapol dong kunno. Ka dong bal otimme kikwalo gwene wa ah lukwo obedo ka medde kumeno kumeno naka kita kwede ineno giyelo wa ni. Mukene bene pe a ki kany, mukene bene a ki i sub county muneno yelo kany. Pi sub counties malaci gin dong romo neno ni gipoko iye pien sub pien police aparabic bene dwong wa. Eh, calo i sub county kany gwok iromo tamo ni mukene gicwal ki miya nyo ogole nyo ka kwene. Eno dong wabiloko kedgi ka komgi oo. Oniange? Waloko kedgi nongo komgi ngo? Ci waneno kit me poko kingi. Mono bikonyo me gamo lok pa laditta Honourable ma naka nen waco ni. Awinyo koko ni meya lok kom maternity ward. Wan watye ki ngec ni World Vision tye agedo maternity ward kany. Ka gin gutyeko gu handing botwa, myero waket i budget pa local government wek ki wil beds. Kuman ba? Wek dong kitanda kubed iye kunu wek ka mege obino i lok me nywal nongo kanya kijologi iye ngo? Awaco ki DHO bene awaco ni ka ineno ngoko otumo ma pud budget pa gamente peya oyabbe ci waromo neno kit me borrowing. Tye ka mukene ma tye ki beds kong pi tutunu eh just pi tutunu wek iwot itic kwede ci dong waketo i budget ki wilo manyen ci kidwoko ka ma tye iye ni. Kuman ba meya. Lok kom leave apwoyo kit ma iloko kwede lok kom leave aniang pe dakatari weng myero waa ki ot yat ento i mwaka acel dakatari weng tye ki leave pi dwe adi? Pi dwe acel ento myero ki balancing pe ginongo weng lawang acel ineno wa so atamo ni eni myero alok ki DHO wek ka tye time kany ma dano aa lawang acel ci wanen kit me gin aketo macalo gin atima. Lok kom pipe water iwaco ni nongo tye million abic mo ma myero kicul, kicul nining pe aniang maber. Pipe water system supplying to town cul me million abic wun aye myero wucul ngo? Won ngom myero kicul won ngom ento pud peya guculo. Okay, I think man mito aluba. Road fund, road fund tye i sub counties 13 keken. Road fund obedo cente pa gamente and ki i kin jo ma nongo ni Wall Town Council pe iye. Jo mene ma nongo? Wall Sub County aye nongo ko. Kimiyo ki ma sub county macon ma onongo peya kipoko mukene. Ma dong kipoko mukene ki i kome ni en sub county macon aye dong omedde ki ngo? Nongo. Jo manyen ni weny 13 ki weny mo ma dong tye nongo ngo? So myero wakok dong bot World Bank aye pien en obedo cente pa World Bank. me konyo maintaining ngo gudi. But peko madit loyo ma wan onongo en aye ni mucoro ma onongo myero okonywa me tiyo tic mogo kany wanongo ni pol mucoro ni rwenyo bot ocok mucoro. Ka gin obino ogamo kwo alip 50, alip pyeradi, ma ka kaketone i gin pa gamene dong, gin dong giling, gin dong miyi mere ricit moni. Oweko Wan macalo district wamoko ni ocakke nino acel me dwe me abiro ma tin dong nino adi aryo wamoko ni ngeto mo pe pe wayenu dok cik pe ye ni guwot ka coyo receipt ma kicoyo i wiye ni Pat Wall Town Council kwa anga Town Council wajuko pien wanongo ni kitiyo kwede me kwalo cene. Tye cul pa gamente manyen ma kilwongo ni IRAS jago niang ingeyo eno ko. Jago wot ocito. Ityeko? Eh, ngeyo mac pe tye wek atye neno. Gi caro be gi ngeyo weng of training gin. Training gin wa. Yes, so town agents weng lok me wot i receipt pa ngo dog gik. Pien wanongo ni ka inen kong calo i nira pa luo. Sub county acel nongo alip ibiro acel i mwaka acel. Yubo coron? Kadi wa i gang lutwa ka in i won gang ma inongo alip 71 i mwaka acel. Dako bedo? Cabkondi mukene i mwaka acel alip 100 pe wero wa ot. Oweko wamoko ni system en man ni kicoko mucoro ni nget man ber lak ki receipt ogiko. Ka inongo nget mo keken ocakke en me cito anyim ma tye alak ki receipt ni man town council omako amaka nongo lakwo. Omyero gubin boti kicul IRS bene idiyo ki i cim niange wa ka idiyo ki i cim bene idiyo cano bene icot ricit idwogo nongo dong town clerk myero guprinti gumii pe dok mitte ni iring icit ka mo nyo kicit ku anga guprinti ricit opeke wek jago kunge kawa bene kunge an bene ange meya bene ngeyo Wek ka cene obino i town council wangeyo ni oo town council ba onongo wel cene ni. Oniange wa? Oweko kabedo mogo calo booster cani ka gipe ka culu mucoro myero walok kedgi iwek gicule a giculo late. Kumano ko? Ah eno eno lokke yot ka onongo pe giculo luwa aye rac. Pien booster culo mucoro botwu culo adi? Million adi? 4.8 million. Mono pi mwaka adi? Mwaka acel. Bene romo konyo romo konyo town council. Now jo ma obitiyo ki receipt ma meggi ma pe receipt pa town council en gwok jo mumako contract me cuk. Oniange? Pien ngat mumako kontrak me cuki nongo en tye kampani. Ento ricit ma en miyo ki jo ma tye i cuki nongo tye ki nying kampanine, pe bedo ki nying sub-county. Niange? Ento en bene ka dong culo sub-county, culo ki IRAS, pe culo ki ricit. Man atamo ni awek obed botwu, wubed ki ngec eni wek okonywu. Health Center pwo weni nongo dano madwong i lek pa gamente ma bino i anyim ni I mean Health Center three sorry dong ocero acera Health Center three ma mego ni nongo dano madwong ma i ada ka onongo mitte nongo mito ki upgrading kudug Health Center ngo mano mano neno gamente bene tye ki tam ni Health Center three pole weng dong kimedo dug Health Center ngo Amito awacwu ni tekke gukelo opportunity mo keken ma wutamo ni rwatte nongo nongo wa imiyo Health Center ngo? Pien ka in itiyo ki jo ma i Kitgum, tiyo ki jo ma i Pader, tiyo population ma kany dwong muweko naka luticwu dwongi. Wan watimo statistics tye botwa dwong ada. Ci lega nongo pe lega marac, atamo ni pire tek ni ka ka nonge onong wek okonywu. Lok mukene ma dong eni abedo i kin gamo lok aloko bene ki lok aweng. Ma lubo ngo ma meya ki joni guloko-ni. Gin ma dong pe aloko lubo en aye lok kom ngom. Oniange? Lok kom ngo? Ngom. Wamoko jami aryo macalo lutelawu. Wun wugena manifesto namba namba adek tye ni kigwok ngom pa dano. Ci wamoko ni wek wagwok ngomwu, omyero wawek dano oco ngomgi gunong land title weng wek Diki maca kobedo i caa-ni wan watye dano adi? Alip miya adek ki abiro. I nge mwaka apar, wabibedo dano alip miya abiro. I nge mwaka pyeraryo, wabibedo dano milion acel. Tyen lokke ni laro ngom ma kodi pud wan waneno ni bobong. Tye winyo ne wa? I nge mwaka pyeraryo obibedo dong marac loyo eni. Ma ka kicoyi ki wi lyeli ma nongo dong gwok ito, ibinongo wa lutini weng tye ka lweny i kingi. Oweko wamoko macalo lutelowu me district ni macalo district wanongo ni ngo ma weko coyo ngom weko nongo land title wele tek tye machine mo ma iwoto kwede me pimo wang ngom ni. Wamoko ni macalo district wabiwilo million 50. Niange? Wek lok me surveying ngom eni ringi ki gin moni kipimo kipimo ni wek wel me coyo ngom wele kudok kwe. Wamiyo rukca ki town ki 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 meya ni guyub land committee otyeko dong ko otyeko land committee wawaco ni by dwe me aboro wamito ni sub county weng kong dong okelwa land committee waye wot sub sub greater greater pien kany watye ki wa i greater wall greater eh wamito wawot i area ni walok ki land committee wek wapwonygi wek process me eh registering pi ngom kuyabbe ci winyo ne wa walok ki jo me district pien ki malo kuca title alip ki bot abic keken wek jo ma tye ki kero iromo coyo ngom macalo in iromo coyone macalo kaka iromo coyone macalo group Iromo coyone macalo in wun imino oti. Wamito ni wun macalo lutela wuwek ngec eni kuwot i kin dano. Pien diki maca ka wan pe wagwoko danowa, ci laro ango ma obibino-ni? Wa lurok dong bino kwanyo akwanya i mitegi, pien nongo gin ma gwokowa ngo? Abino ni awacciwu macalo lutela wek wuyubbe. Structure ki jami ma mitte wek wel gin obed lapiny adada wan dong watye ka ketone in place including lokwa ki land board, cimo kwa land committee weng dong watye ka timone ki i district. Wa tic pa won kon town clerk bene wa en dong etyeko mege o. Wamito aye egwone ci dong wadug i kin dano ka waco dano ni kico pingo? Wek ki registering land title. Wugwok ngomwu, wubed ki waragane. Kadi ka diki ma lamerok mo nyo ngeto mo obino ma mako ngom acel, alegowu alega. Ngom dong eka 200.